Nyob zoo ib tsoom thwj tim sawv daws, txuas ntxiv tom ntej no mus kuv yog Xeev Txwj Xeem Muas, kuv yuav los zom txuas ntxiv cov lus txhij ncig plig. Thaum rub tau lub rooj txhij ncig los rau saud lawm, koj los sab khaub ncaws thoob plaws tag nrho rau cov thawj lwm tub ncig, koj coj lawv haus ib lwm cawv kom tag kiag, mam rov qab teev dua ib lwm rau koj mam coj lawv tub kuam txwv ib lwm thoob plaws lawm, ces koj mam los sam hwm tag nrho rau tsoom thawj lwm tub ncig tias, nej ib tsoom thawj lwm tub ncig tag nrho sawv daws nej ua siab ntev mog. Nim no thaum yog lub ntees tso koob tso hmoov tseg ces yog thawj xyom cuab na, ho thaum lub ntees plig no lawm, ntees dab ntees plig lawm ces yog thawj tswv yeej ncuab lawm os. Ces koj mam li los hais li no hais tias, thov txog koj thawj tswv yeej ncuab los mog, yeeb vim xab sis nyeej yav nram ntej ub nws laus nyob tsis ua caij tuag tsis ua nyoog, yog nws laus muaj puas rov muaj ntsoog los mog, lwm sim nyeej kab hawm tom qab no txiv nraug teej plig ces ua caij ua nyoog li nraim los saib vaj los saib tsev los daws kauj vab kauj le, ces thiaj yog peb tswv yeej ncuab tsev dab mus tsev plig los mog. Yuav vam thov txog koj thawj tswv yeej ncuab rov qab tuaj nrog peb saib dab mus saib qhua, tuaj kheev qub qav qub num ua nawb mog koj thawj tswv yeej ncuab. Koj txhob tso peb tswv yeej ncuab tseg nawb mog, koj tus txiaj ntsha yuav nqa txiaj ntsig yuav riam, thov txog koj thawj tswv yeej ncuab os. No ces pe na, pe kiag tag nrho ces koj mam li muab kiag lub ncuav los hais tias, kev kiag rau ces hais tias, koj thawj tswv yeej ncuab, no ces yog ib lub me ncuav nplej ncuav nplaum deev koj ncauj xwb, koj txhob tu siab nawb mog. No ces muab kev rau na, ces txhua txhua tus rau tod puav leej hais ib yam nkaus, tab sis ntawm tus tub nqa kauj mas hais txawv zog.